Hnub no ib hnub no ces kuj twb tsis tau tsom rau nej tau saib li na. Ces tam sim no mam li los tig tsom rau nej saib na. Ces pais rau tom meej tom no thiab. Qhov tias yog ib leeg ntse dhau puas lawm ne, twb dhau lawm tas. Hnub no ces xa xa ib hnub ces kuj thoob plaws puag pem no los. Pem no los tsuas ib hawv loj loj uas nej pom na, ces los sab tom no los li no. Xa ib hnub no ces kuj los nres nkaus qhov no. Sab kiag os. Peb ncig koj tod kuv mas pom koj pem. Tshaib plab os. Tshaib plab os. No kuj muab do tas li no thiab. Lub tom no, tsuas tag nrho no ces tawm plaws los tom no ces los do kiag thiab. Do kiag lub tom no tas ces nce kiag rau lub sab saud. Ab Meej nrog lawv khi nyob pem no, Ab Meej nrog nkawd pav thiab nrog nkawd pem no. No ces xa xa ib hnub ces tag kis tej zaum tag kis ces yuav cog na, tag kis ces pib cog los, tab sis cog tag no los tshuav tij nkawd li thiab ces nws cov mus nrog nkawd ua li ib ob hnub ntawd thiab. Tas tsis tas los pab nkawd ua li ib hnub ob hnub ntawd thiab rau nkawd thiab. Tseem mus pab nkawd li ib hnub ob hnub ntawd tas ces tej zaum peb yuav mus ua li qhov lawm thiab. Maj maj kawg nkaus li lawm. Tam li no xwb, hmo no ces peb pw nyob rau puag tom no na. Tej tag kis tej ntawd mas peb mam li tawm pem pem zos na. Ces hmo no peb pw na, hmo no ces peb yuav pw tom lub tsev tom no ntawd na. Los li rau nej tau saib os, hnub no ces ua los tas li. Ntawd na ces kuv yuav pais hloov neej rau nej ua ntej thiab ces saj ces pais hloov twb hais tsis tau tag ces twb yuav toj qhov no pais no. Ces li ntawd xwb, ib zaug no los ib tsam zaub no peb mam li sib ntsib dua na. Ces seb peb muaj li cas mam li rov qab tso rau nej tau saib dua. Bye bye na. Nyob zoo lawm, tsam no peb nyob tom teb xwb lawm, nyob tom liaj. Muaj qhov muag sab ko na. Muaj no, cov no, cov yus ze ne kuj pom. Zoo, lub neej ua liaj ua teb lawm. Neeg tsis muaj peev xwm, tsis txawj khwv nyiaj, neeg ruam ces tuaj mus ua teb. Lawm, nej sawv daws cov es xis sawv daws nej tiv qho lus tuaj rau kuv, kuv yuav noog ib nqe nyob rau no na. Kuv noog ntawm xab phob ntawm cov neeg uas lawv tsis yog cov neeg tsis txwm txiaj, noog xab phob ntawm cov neeg txwm txiaj xwb na. Es nws muaj ob hom neeg zoo li no na. Ho ib, muaj npem muaj ob tug neeg na yom, ib tug nws yog tus npem li tha niam, nws yog tus neeg uas es niam txiv muaj nyiaj, tab sis tus tub ntawd los yog tus txiv neej ntawd los yog tus tib neeg ntawd nws nyiam khwv nyiaj thiab. Ho ib tug nws yog tus neeg uas yug los, tab sis mas nws tsis muaj niam tsis muaj txiv txhawb nqa nws, nws ib leeg xwb. Es npem niam muab hais tias tus neeg ntsuag thiab tus tub ntsuag thiab nrog rau tus tub muaj nyiaj ntawd na, ob tug no na, es nej xav tias tus twg yog tus yuav muaj nyiaj tshaj na? Nej puas kheev xav hais tias ntxim tus twg yog tus muaj nyiaj tshaj? Nej sim teb tuaj na. Raws li ntawm qhov kuv xav xwb mas, peb tsis hais txog ntawm qhov txoj hmoo zoo txoj hmoo tsis zoo li, peb hais txog ntawm ob leeg li ntawd xwb na. Mas kuv xav mas nyob li ntawm tus thiaj li tias nws tsis muaj tus thiaj li tias nws tsis muaj cov support los yog tias zoo li niam txiv pab li ntawd na, mas kuv xav tias nws yeej poob qab deb tshaj na. Ho tus thiaj li tias yog me nyuam ntsuag ntawd na, mas kuv xav tias nws yeej caum tsis tshua cuag na, txog txij caum cuag los ntshe plaub hau dawb tag, yeej laus kiag na. Vim li cas hais li ntawd yom? Ob tug neeg no mas nws kuj muaj txoj kev sib txawv yom. Tus tib neeg uas nws ntsib txoj kev txom nyem los yog tias nws zoo ib yam li tus tub ntsuag no mas nws yuav paub mus rau fais uas nws yuav nyiam hlub tshua cov thiab tias cov neeg txom nyem los yog cov me nyuam ntsuag los yog tias cov me nyuam txom nyem los yog cov tib neeg twb txom nyem na yom, mas nws nyiam hlub tshua mus rau dab ntawd lawm. Ces tab txawm tias nws zoo li cas los nws pom txog cov ntawd ces zoo nkaus li nws nyiam, nws lub siab muag muag thiab nws kheev ntsib txoj kev zoo li ntawd los lawm. Ces nws paub hais tias qhov kev zoo li ntawd nws zoo li cas no na. Ho tus tib neeg uas niam txiv muaj nyiaj no mas nws yog ib tug uas txawj ntse mus rau dab kev kawm ntaub kawm ntawv thiab nws ho yog raug txhawb thiab no ces hais txog ntawm kev khwv nyiaj ces nws yuav tsum khwv tau dua, vim tias nws tsis paub txog hais tias txoj kev txom nyem zoo li cas. Lawv dag xwb lawm. Lam tso dag na, tej mo no lam los tham ua si xwb. Phab no yuav cas? Phab koj, phab koj muab thau. Ces kuv tso pem hauv ntej peb saib. Na, mo no ces peb ci hnyuv ntxwm no. Rov qab tom koj ces koj yeej kawg rov qab mus nyob sab tod. Vim pob heev. Me nkaj no hauv tau lauj kaub zaub siav tso ntawm no lawm. Ho yog no ua tsi no, ntau li hnub no tseem muaj zog los kov xov tooj heev kawg na. Koj kom txhob sab. Tsis yog tsis tshua qab ntsev koj pleev ntxiv los. Tshuab rau nkaus haj poog. Txoj kev teb chaws no nws thiaj li siav no. Nyaj paub cov hnyuv no ci no puas siav lawm. Nyaj siav os. Thiab cov no txawm tsis siav noj puas ua cas lawm no. Twb noj khwv nyoos na. Npua nyoos. Yuav noj cas? Xyov daim duab. Ua siav. Duab tseem pom ko taw liab. Cas noj tau. Nyab Laj ua. Muaj ib co fawm koj pais noj fawm ces cov nqaij nyuj ces lawv hlab kiag. Ntawd koj mus noj thib ne. Koj tus tsis nyiam noj ntawd los koj yeej noj na. Lawv tau no kuv tso kuv cov phab lais 24 xuab moos yeej tsis txawj nto li. Xyov yog kuv muab kuv tooj tua lawm tsis laib los yuav ua cas li os. Nws tsis yog tim li ntawd tab sis nws tim qhov lub xov tooj no nws yog Oppo Find. Cas siv dub cuag no na lawm. Cas siv dub tag mus no na. No ib pliag muab thau ces peb mam li muab nws ci dua, peb ci dua sab tshiab. Tim no yog ib lub hoo nkas, los yog ib lub kheeb lawm, kheeb sua lawm. Lawv tuaj teeb tim lub tiav xyov lawv teeb xyov yuav dab tsi, yuav qos no lawm. Ua yog ua lub lauj no mas lawv cov qos too nqi ua yom. Lub roob qos mas ntau plaws puag sab nraum ua. Lawv qos. Kuv taug kev ua kev qos qos. Ces qhov ntoo. Neb pom nquag, yog nrhiav laib mob fais no neb pom nquag peb mus xov ntses a. Deb zog. Mus tsis lawm, ko taw, taw ntej mus ko taw. Tib si tiag tiag yom, thaum yus nyuam qhuav mus deb tiag li yom. Thawj zaug mus tab sis yog koj mus mus ob peb lwm lawm koj paub no kuj tsis deb. Tseem ceeb mas, muab hais kiag nyob qhov tseem ceeb mas muab laj mus txog neeg kev tiag tiag no mus. Laj mus kom nto puag saum roob, nto kiag saum roob ces lias lias rau npog nram ub ces xeeb tuaj txog ib zaug ces yog tias laib mob xov cas peb mam pais. Xov pom laib ib qho nqa mus puag pem zos. Twb pom xeeb tuaj ces ua tsuag tib no tag ces peb khiav pais noj ntse ntse ntawd peb mam los mus tsev thiab. Ub, tej uas kuj tseem laib. Rau qhov lub xub no, xub no lawv ua kuj tsis muaj neeg mus noj ntses, ntses coob kawg. Yog hnub ua liaj tag, tseem ua nom loob tawm tag. Yog twb tuaj nrog peb ua no ces ntshe mus pab yawg ua yawg lub. Yawg lub tsis ntau no. Yawg lub yog muaj ob lub sis mas ntau ib yam li, muaj ib lub ces ib nyuag ntau zog yawg lub tim tsev tid. Ib hnub, yawg lub ces peb mus txog ntua ces yawg do ces yawg do ces peb nrog lawv cog tsuag ces tag. Hnub ntawd ib hnub, lub tid ib hnub, ob hnub. Yog li ces peb ua txhua xyoo ces, yog li ua txhua xyoo thaum kuv tseem nrog lawv ua ces yawg ntaus ua ntej ces cog lawv qab. Ntaus tag cog tag. Ntaus tag cog tag. Liaj no mas yog yus ua liaj mas yeej siv kiag yus tus ua kam. Koj ua kam ces nkaus li koj ntaus ua ntej los nkaus koj ntaus yeej lawm, tsis ua kam ces ua li cas los nkaus yeej tsis tau zoo txaus ne. Tab mas li cas los tsuas txhob fab li cov niag pem yom. Pem peb ua qeeb los fab daum ces nkaus li koj ua nkaus yeej tsis haum lub siab na, yeej tsis tau haum siab, yeej tsis tau xav tias yuav zoo na. Li ntawd lawm tso no rau nej saib xwb. Pliag peb mam rov qab sib ntsib dua. Nyob zoo lawm, tam sim no ces cog tas na, cog tas raws li qhov pom no, khwv rau ib hnub no tau saib xov tooj li. Puag nag hmo los hnub no ces tsis tau kos xov tooj, xov tooj ntsia rau nag xwb, tsis tau thau los mus tso nej saib li ces twb cog tas li no na. Cog tas li qhov nej pom no lawm. Tas qhov no ces twb zaum thaj tsam li ntawm peb hnub plaub hnub sau ntej no mas thiaj li yuav tshwm pem xeem Khuam na. Pem no, cov pog pem no los thoob plaws tej no du lug. Ces twb cog tiav tas li no na. Rub tas li na. Tsis li no, tsis pem tsev.